¿Qué? Esto no estaba aquí. Un diamante rosa. Kael está dormido, al fin. Todo va a estar bien. Al fin se tranquilizó. Chicas, ya es muy tarde. Es hora de descansar. Aquí podrán descansar. Vengan conmigo. Aquí podrán descansar. ¿En serio? 2 camas para ustedes. Ah, gracias, Bruce. Por fin puedo recostarme. Descansen. Yo vigilo afuera. Buenas noches. Ah, maldita invasión. ¿Cómo vamos a detener a esos dinosaurios? ¿Dónde estoy? No recuerdo nada. ¿Qué me pasó? Tengo que salir de aquí, pero ¿cómo llegué? Ya entiendo. Bruce de seguro me encontró desmayado después de la pelea y me trajo aquí. Creo que debería buscarlo y preguntarle qué pasó. 3 señales rojas y se están moviendo en direcciones opuestas. Los infectados se dispersan. Si alcanzan la superficie, será un desastre. Hora de moverse. Espada lista. Protectores ajustados. Perfectos. Vamos por ellos. ¿Kael? ¿Qué estás haciendo? No dejaré que me vuelvas a engañar, miserable. Kael, ¿qué tienes? Soy yo, tu amiga Amelia. ¿No me reconoces? ¿Estás tratando de confundirme otra vez? ¡Pero no voy a caer! Tratas de despistarme, ¿verdad? ¡Confiesa! Pero, ¿de qué hablas, Kael? Te digo que soy yo, la misma Amelia. Tranquilo, no te voy a hacer daño. Escúchame, por favor. No me hagas reír. Voy a acabar con esta pesadilla. Basta, Kael. No estás soñando. Ella es Amelia. Y ella es Lara. Así que detente de una vez. ¿Qué? ¿Amelia? ¿Eres tú? Oye, yo lo... Me alegra tanto que estés bien, Kael. Amelia, lamento haber dudado de ti. Todo es mi culpa. Pasé por momentos duros que me afectaron mucho. ¡Chicos, vengan rápido! ¿Qué pasa? Mira el radar, viene directo hacia la ciudad. Y no es ninguna de las criaturas de siempre. Es un dinosaurio enorme y todavía no está identificado. Es Jack. Está viniendo para acá. Sora, ¿dónde estuviste? Mi portador, Kael, fue consumido por una energía malvada, pero ahora no hay tiempo. ¡Atención, equipo! Suki al habla. Y Mike también. Las gemas hablan. Esto es nuevo. No hay tiempo para preguntas. El enemigo es el Spinosaurus. Ustedes son la esperanza del universo. Salven al mundo. Amigos, vayamos a derrotar a ese espinosaurio. ¡Sí! ¡Vamos! ¡Sí!